Ta posibel kambia bo estilo di bida? Probablemente lo bo a yega di pensa esaki den bo bida, kisas pa pèrdè peso, pa sana di un enfermedat, pa kibra ku hábitonan destruktivo o definitivamente pa bo sinti mihó. Pa yuda bo alkansá un estilo di bida mas saludabel i biba ku mas kalidat di bida, Servisio di Edukashon, Hogar i Salú pa ta presentá 21 Dia pa Kambia, un hèrmènt fantástiko ku ta sostené bo útilmente den e proseso di kambio pa medio di informashon útil enkuanto e nesesidat di kambio, e motivashon i e establesimentu di e ophetivo i e puntonan nesesario pa haña esakinan. E obra ta kontené un guia detayá pa por kambia na un manera responsabel den solamente 21 dia, tres siman. E promé siman ta adaptashon. E di dos siman ta enfoká riba e benefisionan. E di tres siman ta di konsolidashon. Ademas, e ta ofresé alternativonan práktiko pa kambia, fasilitando e resepshon di hábitonan nobo. Asina, presentando testimonio di personanan ku a eksperenshá e kambio den solamente tres siman. 21 dia pa kambia ta ofresé un vishon di speransa mustrando ku mas ku genétika ta bo eskohonan mental i kondukta ku ta determiná un salú integral. I abo, bo tin 21 dia? Bo por kambia! Pa mas informashon tuma kontakto ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon, Hogar i Salú. Bo a yega di pensa ku e solushon pa hopi di bo problemanan ta na bo alkanse? Servisio di Edukashon, Hogar i Salú ta presentá Mente Positivo, un guia práktiko pa siña biba mihó. Un obra di e profesor Julian Melgoza, dòkter den sikologia i dekano di e Fakultat di Edukashon i Sikologia di e Universidat di Walla Walla na Estados Unidos. Mente Positivo ta ofresé e hèrmèntnan pa enfrentá situashonnan di desafio. Kombatí insomnio, superá e fobianan, vensé ansiedat, kontrolá depreshon, dominá inseguridat i prevení strès. Tambe superá eksperensianan traumátiko. Mente Positivo ta un manual práktiko ku ta train bo pa pensa positivo, yudando pa subi bo estima propio, desaroyando bo personalidat, Evitando rabia i agresividat, superando timides. E buki tin indikashonnan pa manehá e doló físiko, saka lo máksimo di bo memoria, superá yalusí, vense envidia i enfrentá atversidatnan di e mundu di awe. Mente positivo ta inkluí tèstnan ku ta ofresé bo un programa mas amplio di bo mes persona pa bo tuma mihó desishonnan den bo bida. Un buki ku un katalòg grandi di situashonnan konfliktivo ku tur hende sa pasa den. Un obra ku téknikanan di ayudo propio, enfokenan sikoterapéutiko, tratamentu i remedinan natural kuidadosamente supervisá pa Dòkter Melgoza. Mente Positivo, un obra ku ta kontené un índise alfabétiko práktiko, ilustrashonnan atraktivo i ehersisionan di outoevaluashon. Pa mas informashon, komuniká ku un di e representantenan di Servisio di Edukashon Hogar i Salú awor. Aña nobo, prioridat nobo. Prioridat Januari 2022 ku e título Maneho di bo finansas durante di krísis. Un revista kargá ku informashon balioso manera semper bo a kustumá. Algun di e tópikonan lo ta, Kiko mi mester hasi pa baha di peso? Bo ke sa esei i mas? Kiko mas? E poder di un aktitut positivo i tambe E segundo binida di Kristu, kon, ki dia i pakiko? Tur esakinan lo bo haña. Den bo Prioridat di Yanüari 2022. Buska di bo awe mes. Pa pregunta òf pedido, app nos na 685 4037. No lubidá di skucha nos tur djadumingu live riba Radio Delta 92.7. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. Feliz atardi, feliz aña, feliz siman radio oyente, nos oyentenan ku ta skuchando nos live via di nos Facebook Prioridad i diferente otro plataforma. Ami Renisca Mutuel ta un goso pa mi ta huntu ku bo riba e promé djadumingu di aña. Uhum. Kon bo a pasa bo kambio di aña? Kon a bai durante siman? Ey, mira aki ta manera kos ku e koki mester a bai durante siman, no? Pasobra e wikènt ta manera bira muchu kortiku, hòmber. No ta asina, ey? Pero ami a enjoy, m'a disfrutá di dje, oyente, i mi ta spera ku bo tambe. I mi ta deseá bo lo mehor di lo mehor den aña 2022. Sí, dia ta bai asina lié, aha, pero mi tin ku bisa, pa lié ke ta bai. Miéntras bo tin Dios sentral den bo bida, lo e ta un aña próspero den diferente área. I bo revista Prioridad t'ei ku bo tambe den aña 2022 pa asina kompartí ku bo diferente tópikonan sumamente interesante. Uhum, manera bo a kustumá kaba den aña 2021. Kuantu tópiko nos a abarká? Awe den nos promé programa di aña, nos tin tópikonan, mira ki esensial pa bo sigui den aña 2022 kuné. I lo bo ta puntra bo mes, Renisca, ta kua t'e tópiko ku bo ta bay habri aña kuné? Ai, laga mi bisa bo. Wak, bo revista Prioridad ta un revista aktual. Ok? Dus, tur tópiko ta tópikonan aktual. I e tópiko ku nos ta ban presentá awe, ku eigenlijk ta un edishon speshal, mi tin ku bisa bo, e ta un edishon spesial, e ta relashoná ku e promé página di bo revista Prioridad ku ta skibí pa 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 Polanco. Dus e ta esun ku a skibi un artíkulo ku ta trata enkuanto prosperidat. Pero adishonal di e artíkulo aki nos lo amplia muchu mas profundo kon pa bo tin prosperidat den aña 2022. Ke men eigenlijk e ta un kombinashon. Nos no ta ban trata solamente e artíkulo den e revista Prioridad, pero nos ta ban amplia un poko mas profundo awe tardi kon pa bo por tin prosperidat den aña 2022. Den tur e atversidat ku tin, mira ki ora ku bo mira kuantu e virus ta oumentá, kuantu kos ta pasando ku ta duna bo asina tantu miedu i bo ta puntra bo mes, Kiko ta prosperidat eigenlijk, Reniska? Di ki prosperidat bo ta papia ku ta den difikultat nos ta den? Pero mi tin ku bisa bo, yente, tin prosperidat. Pasobra prosperidat ta bai muchu mas profundo di lokual ku bo ta pensa. I esei nos ta ban abarká awe. Awe nos ta ban abarká esei. Pues, oyente, mi ke invitá bo pa bo por share e video aki. Si bo ta haña un tema asina interesante, no tenele pa bo so. Kompartiele ku un amigu, kompartiele ku un amiga, kompartiele ku un bisiña. Ha? Pasobra manera mi ta bisa, e informashon kere mi lo e hasi diferensha. Mi ta duna bo espasio pa bo por like, share i un djis nos ta kontinuá ku nos tópiko Prosperidat den aña 2022. Aña nobo, prioridat nobo. Prioridat Januari 2022 ku e título Maneho di bo finansas durante di krísis. Un revista kargá ku informashon balioso manera semper bo a kustumá. Algun di e tópikonan lo ta, Kiko mi mester hasi pa baha di peso? Bo ke sa esei i mas? Kiko mas? E poder di un aktitut positivo i tambe E segundo binida di Kristu. Kon, ki dia i pakiko? Tur esakinan lo bo haña den bo Prioridat di Yanüari. 2022. Buska di bo awe mes. Pa pregunta òf pedido, app nos na 685 4037. No lubidá di skucha nos tur djadumingu live riba Radio Delta 92.7. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur. I nos t'ei bek huntu ku bo oyente despues ku nos a duna bo espasio kòrtiku asina ki pa bo por like, share. Nos tambe ta hasiel akinanan ku nos oyentenan via di nos WhatsApp. Ah, nos tambe a share riba nos Facebook pasobra manera m'a menciona e topico cu nos ta ban trata awe ta con pa bo por tin prosperidad den aña 2022. Y claro, manera nos a custumbra bo aña pasa y nos ta continua e aña aki, duna nos bo comentario, comparti cu nos, bo por app nos libremente na seis ocho sinku kuater sero trinta i shete. Tambe bo por laga bo komentario via di nos página di Facebook Prioridad òf di unda parti ku bo ta sintonisando nos, kombersá ku nos. Si bo ke kompartí kon a bai ku bo aña, laga nos sa. I segun ku nos ta abarká e tema di e edishon spesial djawe tardi, tambe bo por kompartí ku nos, bo por bèl tambe na tres bia ocho sero dos sero sero. Pasobra manera semper nos ta bisa, Huntu nos ta hasi e programa aki. Oyente, laga mi bai mesora den nos tópiko djawe tardi. I promé ku mi bai den nos tópiko djawe tardi, mi tin ku introdusí bo nos invitado. E invitado ku mi tin awe tardi, mi ta sigur ku bo a yega te di dje. Por ta algun no, pero tin un par ku ta skucha, par di hende ku ta skuchando mi aki ku si a tende di dje. E lo ban abarká ku nos awe tardi. Kon pa bo por tin prosperidat den aña 2022? Pero warda mi oyente, promé ku mi bai na introdusí mi invitado ku ta kla pa kuminsá kompartí, kon mi por bai introdusí sin saludá nos oyentenan fiel ku ta lagando nos sakunan te? Ah, mi Regia Haas, felis atardi, felis aña. Tambe nos tin famia. Famia Henriette na banda bou aya ku ta laga nos sa ku e tei. Tambe nos tin Jolly, felis atardi, danki pa ta huntu ku nos. Chudrian Winklaar, un miyon di danki pa sintonisá nos tambe. Donald Mutueel, Rinus Mutueel, Jenny Meul, ah, danki pa ta huntu ku nos awe tardi. I manera ku a menshoná, Sigui ta huntu ku nos i sigui laga nos sa ku bo tin. Tambe Mar, um, si, Marjorie ku Jos, Madeline, Madeline Sambo. Felis atardi. Pues, oyente, awor si, nos a kabi saludá. Ban den nos tópiko, introdusiendo nos invitado. Nos invitado awe tardi ta Shirley Libiey. Shirley, felis atardi. Danki pa ta huntu ku nos den nos promé Programa di aña 2022. Ok, Deniska, di mi parti tambe un felis atardi na boso kada uno, un felis atardi tambe na bo oyentenan i tambe un felis atardi na tur esnan ku ta sigui nos via di e pagina di Facebook i alabes tambe mi kier a desea bosnan un felis aña, un aña manera nos ta bisa tradishonalmente un aña prospero i Ku Señor su gracia por ta abundante riba boso kada uno. Yes, Shirley. Parando ketu riba nos tópiko di awe tardi, Prosperidad den aña 2022. Shirley, mirando e realidat ku nos mundu ta den, tur e desafio ku ta pasando, kada be ora aña kuminsá di nobo, nos ta Bati kelki, nos ta bisa prospero aña 2022, salú, bendishon, manera nos ta bisa. Bo sa, e ta manera un tradishon ku bo ta deseá e hende i eigenlijk bo ta deseá di bo kurason. Pero ora ku nos wak e realidat rondó di nos, ku nos no tin kontròl di dje, e tin tendensia di duna bo tòg miedu pa futuro sí. Pasobra bo no sa kiko por verwagt. Na aña 2019, nos no verwacht 2020, 21 i 22 kon lo sigui. Anto e ora ei, Shirley, i nan e ta bini prosperidat den aña 2022 apesar di atversidat. Ok. E ta hopi interesante. E ta interesante pa nos por papia over di dje awe tardi, pero prome ku nos drenta den e parti di prosperidat, anto lo ta masha importante i interesante tambe pa mi por splika e sistema ku nos lo bai drenta den e parti aki pa nos por komprondé kiko Señor ke bisa nos kada un awe tardi. Anto Pa mi por a haña un bon introdukshon di e parti di awe tardi, mi a bai na e sistema ku mi kasá ta traha. Mi kasá ta e ta deklará, e ta traha papel di manera ku e por saka e karganan ora ku nan bini di no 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 importá kua agente e karga bin kuné, sea bin ku avion òf ku barku, e tin ku traha e papel, e tin ku hasi e deklarashon di manera ku E pa e e por ha e por saka e karga. Ok fine. Anto e ora ei Renesca mas kuma studia e parti di mi kasá kon e tin ku traha pa e sa pa e por saka e karga di manera ku mi por hasi introdukshon di e pro e parti di awe tardi. E manera ku mi kasá tin ku traha pa e saka e karga, e mester drenta den e sistema di duana. Duana tin su sistema pa bo traha den dje. Kier men di nun hende no por traha papel, nun hende no por deklará pafó di e sistema di duana. E sistema di duana yama Asikuda. Anto, Tu, tur papel, tur karga ku bo ke, ku bo ke saka, tur papel, tur deklarashon ku bo ke hasi, bo tin ku drenta den e sistema di duana, anto bo tin ku traha den e sistema di duana, anto di manera ku e karga por wòrdu, e papel por pasa i e karga por wòrdu hasi liber di manera ku bo por saka e karga pa e kliente. Anto loke ku a Pone mi para ketu ta esaki, ku mester drenta den e sistema di duana. Pafó di e sistema di duana, pafó di Asikuda, ningun hende no por traha papel ni saka karga. Anto esaki a a sende un lus na mi mente pa mi por komprondé Señor bon i komprondé lokual ku nos ta bai trese awe tardi bon. Si nos ta papia di prosperidat, anto e ora ei nos tin ku drenta den e sistema di Dios pa nos por komprondé prosperidat. Meskos ku mi kasá tin ku drenta den e sistema di duana di manera ku e por traha e papel pa e por saka e karga, den mesun manera No pa nos por komprondé i pa nos por risibí e prosperidat ku Dios ta duna, nos mester drenta den e sistema di Señor. Awor lo bo puntra mi ta kua ta e sistema di Señor? Ta esei tabata mi pregunta, pasobra mi a gusta e ilustrashon ku Shirley a kuminsá kuné, pasobra e ta un kos klave bèrdat. Pasobra si bo no drenta den e sistema di duana, Bo no por haña bo karga na modo di papia. Ke men bo mester tur e esfuerso ku bo hasi, bo mester drenta den e sistema pa e papel sali pa e hende risibí su karga. Anto yuri ilustrando ku e sistema di Dios, bèrdat e pregunta ta bin, kiko ta e sistema di Dios? Anto e sistema di Dios no ta nada mas ni nada ménos ku Señor su Santu Palabra. Esaki ta su sistema. Anto si nos ta bai papia awe di prosperidat, nos mester drenta den e sistema di Señor, kual ta su Santu Palabra, di manera ku nos por komprondé kiko atraves di Señor su Palabra ta prosperidat. Anto no tin algu masha importante ku mi ke para ketu na dje, ku Pa mi kasá p'e por drenta den e sistema di duana e tin un password. Pa e login E mester usa su password. Sin e pas, si e, sin e password e no por drenta. Anto de paso pa casi tur cos ora bo ta papia di drenta den un sistema, cualke sistema e ta, bo mester un passport. Hasta den bo telefon bo por pone bo password. Password. Des den diferente cos nan ta usa esaki. Nan ta usa ento ta e ta hopi importante e ora ei. E ta hopi importante e password pa bo por login. Anto, e ta hopi importante tambe ora nos ta trata di e sistema di Señor pa nos por log in, nos mester usa e password. Anto e password ku nos ta usa pa nos por log in i drenta den e sistema di Señor ta orashon. Amen. E ta orashon. P'esei kaminda bo ta, mi ta pidi bo ba bo kabes, nos ta eleva un orashon kòrtiku na Señor pa nos por log in den Su Palabra. Kerido i eterno Señor, Nos ta gradisí Señor inmensamente p'e atardi asina bendishoná aki. Danki di a proveé pa nos, Señor, di tal manera ku nos por ta akinan, Señor, pa kompartí un ku otro. Eterno Señor, awor nos ta intenta Bo Santu Palabra. Ta ku nos, Señor, Bo Santu Espíritu guia nos, Señor. Usa nos, Señor, komo Bo instrumentnan, Señor, pa trese, Señor, lokual ku Bo kier pa nos trese awe tardi. Keda ku nos, Tata. Ta mi orashon den nòmber di Hesus. Amèn. Anto di e forma aki nos a lòg-in. Di e forma aki nos a drenta den e sistema di Señor, anto awor sí nos ta bai papia, no, tok tur tur lokual ku nos ke papia awe tardi. Anto yori nos ta bai kuminsá ku den e sistema di Señor nos tin ku komprendé ku Dios ta un Dios ku ta tur kaminda. Ora nos drenta den Su Palabra, nos ta bai mira ku nos Dios ta tur kaminda. Ora Adam ku Eva a peka, ku nan a bai skonde pa Señor, ku e atardi ei Señor tabata kana den e hòfi di Eden, Señor a hasi nan un pregunta. Señor di ku Adam ku Eva, Unda boso ta? E pregunta ku Señor a hasi na Adam ku Eva no ta un pregunta Geográfiko, ke mende ku ku Señor no sabi geográfikamente unda Adam ku Eva tabata ta, ni kiko nan a hasi. E pregunta ku Señor a hasi na Adam ku Eva, Unda bo ta? ta un pregunta ku Dios kier a Kier pa pa nan sabi unda nan ta awor aki den e plan di salbashon. Anto ora nos ta nos ta komprende ku ora nos log in drenta den Señor su Palabra, e promé kos ku nos ta lo bai sabi den aña 2022 aki ta ku Dios ta un Dios ku ta tur kaminda. E ta un Dios ku ta protehá su yunan. Pero si nos bai un tiki mas profundo den e sistema di Señor, Renisa ki bo ta kere nos ta haña promé kos den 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 2022 aki? Bo sa, Shirley? E promé kos ku lokual ku nos tin mester, lokual ku nos ta anhelá, lokual ku nos ta deseá ora nos log in, sabi ku Dios ta tur kaminda, anto e promé kos ku nos ta bin haña den e sistema aki kua e ta? E pas. Pas. Sí. Pas. Anto bo sa Shirley, pa parando ketu na e pas ta un kos klave ku bo a bisa pasobra nos por ke prosperidat, ku nos por bin riba dje un djis, pero ki sentido tin pa bo por tin prosperidat i bo no tin pas? Pasobra e kos klave ku hende tin mester den e tempu djawoki ta pas. Pas di mente, e trankilidat apesar di e atversidat. Pasobra hopi hende, Shirley, ta desesperá tuma desishonnan robes pa motibu ku no tin e pas. Bira malu, no por druma nochi, Shirley. Sigur, sigur. Ke men diferente famianan ta haña ku situashonnan difísil pa motibu ku e pas no t'ei. Anto ta p'esei awor aki, den e sistema di Señor, e promé kos ku nos ta enkontrá ta pas. Den e mundu agitá aki, nos tin mester di pas. Nos sabi ku kos lo no bai drecha, kos lo no bai bira mihó, pero un kos sí nos sa, ku meimei di tur e atversidat, meimei di tur e problemanan i difikultatnan ku mundu en general ta pasando aden i Kòrsou no ta un eksepshon, e promé kos ku nos ta haña den sistema di nos Dios ta pas. Ora ku nos Hesus tabata bandoná kara di e tera aki, no, ora ku Hesus tabata bandoná e planeta aki, el a duna un regalo poderoso. Anto si Hesus a duna nos e regalo poderoso aki, awor ku nos ta den e tempu difísil, e tempu di difikultat aki ta momento pa nos por habri e regalo i hasi uso di e regalo poderoso ku nos Señor Hesus a duna nos ora ku e tabata bandoná kara di e tera aki. I e regalo poderoso ku Señor a duna ta su pas. Señor a duna pas. Su kurpa nan a bai kuné, su krus nan a karg'é, su pañanan e sòldatnan romano a bai kuné. Pero e kos di mas importante Señor a laga pa su disipelnan. E kos di mas importante Señor a laga pa nos awe. Esei ta su pas. I el a bisa nos den San Juan dieskuater, Kapítulo dieskuater, vèrs bintishete, Hesus ta bisa, Mi pas mi ta laga pa boso, pero awor e kos ta bin. Mi pas mi ta duna boso. Pero tin un diferensia entre su pas ku e pas ku nos konosé. Anto e ta bisa, Wak e diferencia? No manera mundu ta duna. Ke men di tin un diferencia entre locual cu e ta duna y locual cu e mundu ta duna. Anto ta esaki nos tin mester awe. Den 2022 nos tin mester di pas, pero no esun di e mundu. Nos tin mester di e pas cu nos Jesus ora e tabata bay el a larga pa nos. E di. No manera mundu ta duna, mi ta duna boso. E di, No laga boso kurason bira intrankil, ni lag'é tene miedu. Ki kon nos por haña e pas aki i tòg nos ta pasando den atversidat? Nos mester sabi ku Señor nos Dios ta esun ku ta duna nos e forsa. Nos tin mester di e forsa di Señor i nos tin mester di su pas, anto asina ei nos por pasa dor di atversidat. Mi ta kinan pa gaña boso, pasobra mi por gaña boso, pasobra si mi gaña boso mi ta gaña mi mes. Bisando boso ku nos debe papia di prosperidat awe i ku kos ta bai bira prospero, no ta bèrdat. Apesar di e situacion, apesar di tur cos, nos por tin pas. Drenta den e sistema di Señor, cual ta Su Palabra, anto ei denternan bo ta haña e regalo cu ora Hesus tabata bay El a laga pa nos, cual ta Su pas, y nos ta haña tambe den Señor Su sistema, nos ta haña forsa. Forsa, ta e forsa ku Señor ta brinda na nos, ta esei ta dunando nos e pas. Manera e salmista ta bisa nos den Salmo, Salmo kapítulo bintinuebe, versíkulo diesun, e salmista ta bisa, Señor lo duna su pueblo forsa, Señor lo bendishoná su pueblo ku pas. Esaki nos tin mester, i esaki nos lo haña tambe, apesar Di tur e problemanan, Señor lo bendishoná nos ku su pas. Señor lo duna forsa i e pas di Dios ku E ta duna, p'esei E ta bisa no manera e mundu. Lokual ku E ta duna, manera Pablo ta pone den Filipensesnan kuater shete, e ta un pas ku ta surprasá tur kompondementu. Anto e pas Aki lo warda nos boso kurason i nos mente den Kristu Hesus. Dus e ora ei Shirley teniendo e splikashon amplio ku bo ta dunando, pa mi por haña e pas, mi mester studia su palabra. Drenta den su sistema. Nos drenta den e sistema. Ku eigenlijk e sistema ta e palabra. di Dios. Anto mi tin ku studia su palabra. Si. Ok, anto ora mi studia su palabra mi ta kere tambe Shirley mi tin ku apliká su palabra. Pa mi poña pas. Si, ke men eigenlijk apliká, e forma bo apliká bo tin ku kere den su palabra na promé lugá. Pasobra si, pasobra bo poña bo ku hende ta lesa Shirley, e ta lesa Dios su palabra, pero tòg e ta keda ku e Preocupacion, apesar cu el a lesa, e ta lesa e promesa di Dios, Shirley, pero ora cu e lesa e promesa, ta manera toch e ta keda cu un preocupacion ei banda. Ei banda dan, si. Anto e ora ei e no tin, e no tin pas, pasobra e ta, e ta lesa, pero su pensamentunan, no, mester keda riba lo, mester permanece riba locual cu el a, cu el a lesa. Anto di e forma ei e por haña e pas cu Señor ta brinda den su palabra. Wak Isaías. E profeta Isaías ta bisa nos den Isaías bintiseis, kapítulo tres, e ta bisa, Lo bo warda den perfekto pas esun ku su pensamentu ta permanesé den bo, pasobra e ta konfia den bo. Esaki ta klave, konfia. Konfiansa. Anto nos tin ku nos pensamentunan mester permanesé den Señor. Anto ta di e forma aki nos lo risibí e pas ku Señor ta duna nos den su sistema, di ku ta su Palabra. Apesar nos ta keda drei rondó di dje, apesar di tur e atversidat, apesar di tur kos, Dios ta duna nos pas i pa nos por haña pas nos pensamentunan mester permanesé den Señor. De Señor Shirley pa mi pa reenfatisá e ora ei e no ta e no ta asuntu ku simplemente bai tras di mi pensamentu i riba lokual ku mi ta kere Ni lokual ku mi ta mira ni ni lokual ku biba. mi ta mira ke mene e ora mi no por enfoká riba sirkunstansha. Mi no por enfoká riba e situashon ku mi ta den, ku eigenlik ku ta trese tur e emoshonnan. Mi tin ku enfoká, manera Shirley a bisa aki, e Palabra di Dios i kere den e Palabra, konfia riba e Palabra, dependé riba e Palabra. I permanesé den e Palabra. Anto e ora ei, apesar di tur kos, anto e ora nos por papia di di pas. Nos por papia di pas. Anto den e sistema di Dios, nos ta sigui un tiki mas Promé ku nos yega na e punto mes ku nos ke yega, den Dios su sistema, e sistema di Dios ta un sistema di posibilidat. Yes! Promé ku nos ban den e posibilidat, nos tin oyente. Oyente felis aña, felis atardi. Felis atardi, bon tardi, mi kerida. Ampora papia un tiki mas duro, nos no ta skuchando. Mi di, No ta radio boso ta asina, no na radio aki. Ablief? No, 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 no via radio. Sí, meneer ta live awor aki via radio. Sí? Ah, ok. Ta lo siguiente, eh, mi kier haci un informacion y un yamada na bosnan. Y bon aña pa tur hende. Danki. Lo siguiente, un advertencia, locual cu mi ke bisa. Na bosnan pa trece dilanti mas aleu of otro un dia. Of awor aki e ta bai e ta bai den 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 aire. Un cos cu mi kier a pensa, ma soña anto, pensionadonan ta na caya. Ora pensionadonan haña pension, nan no ta haña nada nunca minda, ni un fiansa. Mi kier a duna un advertencia na banconan pa cuminsa Por fia na paso nan tin entrada di penshon, tin 7000 eldo, tin 8000 eldo, tin 4000 eldo, tin 5000 eldo, ke men nan por hasi fiansa i nan por haña un ganashi i na e empleadonan pa no laga nan na kaya. Nos ta na kaya kaba. Den semi ke men. Den semi keda trese dilanti pasobra esunnan ku tin trabou ya ok. Personan ku tin penshon ku tin penshon anto tin ku nan ku penshon di Hulanda ku ta biba aki tambe. Ke men tin un doble penshon. Pa trese pa trese kos ke dilanti pasobra bon bo laga penshonado na kaya ku tin entrada bankonan esei ke no ta bon. Bèrdat esei ta un otro sirkunstansha difísil pasobra mirando ku awe tardi den e programa Mi Prioridat nos ta parando ègt ketu kon pa bo por tin pas apesar di atversidat i prosperidat apesar di atversidat i lokual ku oyente ta bisa awe tardi ta un di e sirkunstanshanan den diferente sirkunstanshanan mas ku tin ya nos no por abarká bai den e E parti di e sirkunstansha, pero nos ta parando ketu si awe tardi en kuanto ku apesar di e doló di e penshonadonan spesífiko awor aki i otronan, tin speransa den Kristu Hesus pasobra e pas ta den Dios. Anto Shirley tabata bai sigui mesun riba e parti di e sistema di posibilidat. Den e sistema di Señor tin e posi e sistema tambe di posibilidat. Nos a pasa, nos a tenta den su sistema, nos a mira ku tin e sistema di pas, lokual ku nos tin mester, i tambe den Dios su sistema nos ta haña e sistema di posibilidat. Ku Dios i dor di Señor tur kos ta posibel. Amen. Sigur. Esaki mi ke mi ke pone mi mi ke pone kla pa nos por komprondé ku Dios i Dor di Señor tur kos ta posibel. Hesus mes a bisa den Mateo diesnuebe, bintiseis, el e ta bisa, i Hesus a keda wak nan i a bisa nan, Serka hende esaki ta imposibel, ma serka Dios tur kos ta posibel. Amen. Ora ku bo drenta den e sistema di Señor, ora ku ta Su palabra, sabi ku pa Dios Tur kos ta posibel. No, no tin nada imposibel pa esun ku ta kere. Kier mendi ku nos tin ku awor aki den 2022 nos tin un mon un seru di imposibilidat nos dilanti. Pero ora ku nos drenta den Dios su sistema nos ta bai komprondé ku pa Dios si tur kos ta posibel. Anto tur kos ta posibel pa esun ku ta kere. E ta e ta mustra nos ku no importá kiko bo a hasi promé, no importá kiko bo no a hasi promé, lokual ku nos ke bisa bo awe tardi ta ku den Señor lo bo bai hasié. No importá kiko bo no a hasi promé, den Señor lo bo bai hasié, pasobra den Señor, Señor su sistema ta un sistema di posibilidat. Ke men di den Señor lo bo bai hasié. No importá ku ningun di bo famianan a biba un, no a biba un bida ku sentido, sabi ku den Señor su sistema abo sí den 2022 lo bai biba un bida ku ku sentido. Anto e ta bisa, no importá kuantu biaha bo a faya, den e sistema di Señor, den e sistema di Dios su posibilidat ta bisa bo lanta riba i kuminsá atrobe. Ke men di oportunidat i posibilidat den Señor su sistema ta available, e ta disponibel pa tur pero tur ku ta kere. Anto yuri mi ta kere Shirley e palabra clave ta keda bin dilanti e ta nos tin ku keda ripitié pa si resulta ku un oyente a tune in net awor aki e ta tende nos ta papia esaki mester keda den e palabra di Dios men kere Konfia i dependé riba dje. Si no, no tin sentido riba lokual ku nos ta papia. Oyente no por komprendé. Keme e ta ègt mará na e Palabra di Dios. E Palabra. P'esei, p'esei nos a, nos a kohe e ilustrashon di e sistema i mustra ku e Palabra di Dios ta e ta Señor su sistema. Anto e ora tur lokualnan ku nos ta papiando di dje awenochi, nos tin ku drenta den e sistema di Señor. Ker mende nos tin ku drenta den Señor su palabra, anto e ora ei pa nos por risibí lokualnan ku ku nos tin mester i lokualnan ku Señor su palabra ta bisando nos. Anto ora nos a mira awe tardi ku den e palabra di Dios, den e sistema di Señor, ta un sistema di posibilidat. Ker mende pa Señor nada ta imposibel. Yes. Oyente felis atardi, felis aña. Danki igualmente. Aruan tur loke mi ta tende boso ta papia tur loke e manera a yama bisa anto bo por tin pas den Señor. Mi a descubri basta tempo, pa mi no hacié largo mi ta laga boso mes contesta, mi mes ta contesta cu den Señor tur cos por. Pero no to no hari, mi a descubri door di dieseis mes tin un cos cu Dios no por. Anto mi mes ta kontest'el, E kos ku Dios no por, e no por peka, e no por faya. Anto dor di djesei tur loke ke primintí bo ne bastante bisei, den dje tin pas anke ki situashon bo ta den. Pasobra e no por peka, e no por faya. Tur su kosnan ke bisa ta sí i amen. Mi sa ku boso a komprend'el. Pasobra bo tardi. Sí, danki pa kompartí oyente, lokual ku bo ta bisa ta klave, pasobra si Dios no por peka, si Dios no por faya, E ta omnipotente, E ta e Alfa, E ta e Omega, mi pregunta ta, pakiko duda den Su Palabra? Si bo ta kana ku Su rosea kada dia di nobo, E ta duna bo salú, E ta duna bo e e posibilidatnan, manera Shirley ta bisando awe E ta Dios tardi. di posibilidat. Korekto, Yori, pakiko duda? Pakiko duda? Aha, anto lokual ku e oyente a kaba bisa, mi ta djes hakan un tiki asina aki na dje, ku Señor no por peka, Señor no por faya, pero tin algu ku Señor no por hasi. Anto lokual ku Señor no por hasi, Señor no por violá ami ku bosonan su boluntat. Yes, eskoho. Eskoho. Anto ta net e parti ku mi ta bai drenta riba dje awor aki. Si tin algu ku ta imposibel pa Dios, esei ta nos eskoho. Esei ta nos eskoho. Anto esei ta klave, Shirley. E ta klave, e ta klave. Ke mende nos ta den un, nos sabi ku pa Señor tur kos ta posibel. Den Señor tin posibilidat. Pero si tin algu ku ta imposibel pa nos, esei ta nos eskoho. Mateo diesshete, binti Hesus ta bisa, i el a. Promé ku bo bai sigui. Oyente felis atardi, felis aña. Pa bo tambe juffrouw. Awor a tempo nan a conta mi mi no a scucha radio p'esey mi no a tocante pension como a skibi ma papia no mi so mi no a scucha pero awor mi ta scuchando tende e pala e locual cu sta papia papiando di Dios tur hende tin un fam tur hende tin un nomber Dios tin un nomber e ta den Salmo 83 18. Wak e bon. Yes, sí. Ok. Danki pa bo komentario, Yete. Danki pa kompartí. Sí. Ok. Nos por, nos por yam'El, nos por yam'É Tata, nos por yam'É Todopoderoso, nos por yam'É Jehová, nos por yam'É Señor di ehérsitonan. Kermendi e no ta mara spesífiko, pero e tin den tur área nos por, nos por inbok'É. Den tur área nos por menshoná kualke ora, des nes momento ku nos ta papiando di Señor Dios, nos ta papiando di e Dios Todopoderoso, pasobra te e e Dios eterno so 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 por hasi tipo di kosnan asina aki pa hende. Anterior nos sabi ku nos ta papiando dirèkt di Esun Todopoderoso. Anterior nos ta mira ku si tin algu ku ta imposibel pa Señor Dios, ku ta imposibel pa nos, Ta ta nos eskoho, pasobra pa Señor Dios no tin nada ku ta imposibel. Wak Hesus ta bisa den Mateo, Mateo kapítulo diesshete vèrs binti, e ta bisa, I el a bisa nan, Pa motibu di boso inkredulidat, pa motibu ku boso no ta kere. Pasobra di bèrdat mi ta bisa boso, si boso tin fe manera un simia di mòster, boso lo bisa e seru aki, Hala for di aki bai paya, i e lo hala, i nada lo ta imposibel pa boso. Kier men di si tin algu no ku ta imposibel pa nos nes momentu aki, esei ta nos eskoho. Nos falta di fe, nos inkredulidat, esei ta hasiel imposibel pa nos. Anto mi ke pone aserka pa boso sabi ku e enemigu di nos éksito, enemigu di bosnan éksito i prosperidat, pasobra awor nos ta bai drenta den e parti ei, No ke pa nos pensa den e términonan di posibilidat. E ke pa nos praktiká e mentalidat di imposibilidat en kambio di e mentalidat di posibilidat ku Señor Dios, ku Jehová Dios ta duna nos. Anto kerido oyentenan, mi ke pa boso sabi esaki, si nos ta pensa Ku esaki ta imposibel, no ta enemigu di nos éksito, e no ke. E no ke pa nos pensa asina. E no ke pa nos pensa di éksito i prosperidat. E ke pa nos pensa nèt kontrali di lokual ku Señor ta bisa nos den Su Santu Palabra. Den Su Palabra e ta mustra nos ku tur kos ta posibel pa Señor. Nada ta imposibel pa nos Dios. Anto ora nos drenta den e sistema di Señor, ora nos drenta den Señor su Palabra, nos lo bai mira ku no tin nada ku Señor no por hasi. Tur kos ta posibel p'e, pero nos mester tin fe. Ei ta Nos mester klave. tin konfiansa. Sí. Nos mester kere. Esei ta tur e kos. Sí. Esei ta tur e kos. Anto den e sistema di Señor, Reniska i oyentenan, awor nos a yega na e punto klave. Den e sistema di Señor nos ta haña tambe prosperidat. Sí. Anto, bo sa, Shirley, mi ta gusta kon nos a kana yega akinan. Pasobra nos a kuminsá papia promé drenta den e sistema. Anto bo tin ku drenta den e sistema ku ta e palabra. Anto e palabra. no, e sistema ta bini huntu ku su password. Anto e password ta e orashon. Dus ora bo drenta den e palabra di Dios ku orashon, Dios ta ofresé bo e pas. Anto e pas bo ta risibiel ora ku bo konfia, dependé i kere den e palabra. Anto ora ku bo tin e pas, lo bo mira tur e posibilidatnan ku Dios tin pa bo. Anto despues ku bo mira tur e posibilidatnan, pasobra bo ta kere den dje kompletamente, dus bo no ta duna e enemigu chèns di drenta meimei, pasobra bo no ta wak sirkunstansha, bo ta wak e palabra. Bo no ta wak e situashon difísil, pero bo ta wak e palabra. Anto e ora bo ta kuminsá disfrutá di e prosperidat. Anto den Dios su sistema nos ta ñe. Pasobra tin ora hopi, hopi hende ta pensa, no, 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 kuente prosperidat, kuente sèn, si, Dios no ta di e kosnan ei. Pero ora mi drenta den e sistema, i boso tambe drenta den e sistema di Señor, nos ta haña prosperidat. Ta un deseo ku nos tur ta deseá otro. Ora ku ora ku aña terminá, nos tur ta deseá otro un aña próspero. Anto awe tardi nos a bai komprondé ku den e sistema di Señor tambe tin tin prosperidat. Anto ora mi drenta den e sistema di Dios mi ta hañ'el. Kier mendi ku pa Señor mi nos mester por ta próspero. Pasobra den su sistema tin prosperidat. Wak ke ta bisa nos den Deuteronomio. Deuteronomio kapítulo 28 vèrs 11 ku 12. Nos ta den sistema di Señor, p'esei nos ta sita konstantemente su mes palabra pa nos por papia riba dje. E ta bisa, I Señor lo hasi bo abundá den prosperidat. Ami sa si mi a lesa bon. Bo sa, Shirley, Mas claro no canta un gallo. Asina ta bisa na spañó. Pasobra e ta clave kinan. E ta bisa bo, am, i Señor lo haci bo abundá den prosperidad. Anto, si bo ta permití mi sigui lesa, Shirley, e ta bisa, den e fruta di bo barika, den e yunan di bo bestianan i den e kosecha di bo tera, na e tera ku Señor a hura na bo tatanan pa duna bo. Anto, versíkulo 12, Señor lo habri su bon depósito, e shelunan pa bo, pa duna awaseru na bo tera na su tempu i pa bendishoná henter e trabou di bo mannan, i abo lo fia na hopi nashon, ma abo sí lo no pidi fiansa. Ke men Shirley wak, lo bo tin e prosperidat ku bo tin asina tantu ku bo por duna I bo no mester fia. Ese señor ta papia. Wow. E ta papia. Ke men e ta un dicho so. E ta un bèrdat. Pero e bèrdat ta den su sistema, bo tin ku busk'é pa bo hañ'el. E ta bisa ku Señor lo hasi bo abundá. Ke men di bisando un próspero aña nobo o no, nos ta pronunsiá prosperidat un pa ku otro, e ta bèrdat. E ta bèrdat. Ku di bèrdat, pasobra di bèrdat Señor su palabra ta bisa nos ku Señor lo hasi nos abundá den prosperidat. Yes. Anto einan ta bini e pregunta, Shirley, pasobra manera Shirley a menshoná aworati, prosperidat No ta plaka so. Hende ta link e prosperidat na plaka. Sin embargo, lokual ku nos a kabi lesa akinana, e ta papiando amplio di abundansia físiko tambe. E ta menshoná akinan, lo mi, lo mi ke men den e fruta di barika di e yunan, den e yunan di bo bestia i den e kosecha di bo tera, na e tera ku Señor a hura na bo tatanan pa duna bo, ke men lo bo abundá. Anto e ta bisa, Lo e habri su bon depósito, lo e duna áwaseru na bo tera na su tempu i pa bendishoná henter e trabou di bo mannan. Ke men eigenlijk e ta papiando di e prosperidat físiko den e teksto di Beibel aki. Dus, juist, material, ta esei ta e palabra korekto. Pero yori, mi pregunta ta bini bèk tòg, Shirley, pa nos por amplia un tiki. Kiko eigenlijk ta prosperidat den su totalidat? Pasobra por ta tin un grupo di hende ta skuchando nos ta bisa, ok, mi por komprondé, pero ami no tin e material ei. Ami tin skarsedat na material, dus ami. no ta próspero? Kiko ta prosperidat, Shirley? Sí. Anto, nos nos tin ku hasi un distinshon sí. Ok. Ora ta trata di Dios, pasobra ora ku nos ta papiando di Dios su sistema, nos no ta papiando di e sistema di e mundu. Pasobra ora ku e mundu su sistema di prosperidat ta plaka, kosnan material. Dios bèrdat ta mustra nos akinan kosnan, e ta duna nos, e ta nos por, nos ta abundá den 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 kosnan material tambe. Pero ora ku nos ta papia di prosperidat, ora ku ta trata di Dios su sistema di prosperidat, e ta nifiká mas ku plaka i akumulashon di rikesa. Wak mi ta bai poko a poko pa nos komprendé. Ora ku ta trata di Dios su sistema, kier men di den su Palabra di prosperidat, e ta nifiká mas, Señor di bèrdat ta duna kos, pero e ta nifiká mas ku akumulashon di rikesa, di bienesnan, e ta nifiká mas ku plaka. E ta un estado aktual di éksito ku ta toka tur e áreanan di nos bida. Esei ta prosperidat. Dus, e ori, parando ketu riba e ta toka tur e áreanan di nos bida. E ta un estado aktual di éksito. Pasobra un hende por bisa, sí, pero ami no tin, mi mabri ai, mi no tin un depchi awor aki. Sí, un hende bisa, mi por moe ta blo bashí. Anto bosan ta bin ku bosan kara bunita bin papia ku e éksito ku ku sen ku ku abundá den prosperidat, anto mi no tin nada. Anto yori unda mi por mir'é den ami su bida ku mi no tin sen? Sí, anto yori nos tin ku komprondé ku den e sistema di Señor ku prosperidat no ta plaka so. Ni prosperidat no ta akumulashon di di rikesa. Prosperidat ta un estado aktual di éksito ku ta toka kada área di nos bida. Por ta mi no tin sèn, mi no tin, pero mi tin un bon salú si. Ta un prosperidat di salú. Sí, sí, mi ta bai a mustra e partinan ei. Kier men di ku pa ta próspero, esei no ta nifiká ku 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 mi mester tin kos, mi mester tin sèn. Señor di bèrdat ta duna, pero esei no den den sistema di Señor no ta esei so ta prosperidat. Prosperidat no ta un esta un estado aktual di éksito den tur área. Por ta den e área material mi no tin éksito, den e área material mi no tin sèn, por ta den e área material mi no tin un kas adekuá pa mi biba den, pero den e otro áreanan di mi bida Nos Señor ta bezig ta prosperá mi. Por ta mi tin un, mi, mi no tin un, un kas, mi no tin un outo, no di último modelo, kesei nan, pero aya banda mi tin poko yunan bendishoná, ay otro banda mi tin un kasá mi, mi bendishoná, mi tin, mi, mi tin un entrada, un trabou ku kon ku bai bin mi no por warda, mi tin tantu miles na banko, ni miyones ni nada, pero a lo menos mi tin un entrada ku mi por ku mi por biba den. Anto esaki nos ta papia di prosperidat. Prosperidat, mi ta keda enfatisá, no ta koso. Prosperidat ta tur éksito den tur e áreanan. Por ta kualke un. Mi e e área di prosperidat di ami por ta no ta esun di abo. Pero Hopi bon, Dios ta Shirley. prosperá nos kada uno den e área ku e ta mira ku ta bon pa nos. Dios konosé mi for di den barika di mi mama. E sa bon bon por ta ku si e duna mi rikesa, ma el a pèrdè mi. P'esei e ta duna mi e. E ta duna bo, e ta prosperá bo riba e área ku e ta mira ku ta bon pa bo. Ke meni nunka nos no por bisa ku nos no ta prosperó pasobra nos no tin kosnan material. Nos ta prosperó riba e área ku Dios, ku Señor Dios, Jehová Dios ta mira ku ta ku ta ku ta bon pa nos. Shirley, bo sa, lokual ku bo ta bisando aki ta asina profundo, pasobra hopi bia nos no ta balorá. nos yunan, nos no ta balorá nos kasá, nos no ta balorá e kos ku nos tin. Ke men nos hopi bia ta anhelá pa mas ayá di lokual ku nos ta deseá, pero nos no ta gradisí pa kada kos ku nos tin. Un kos tambe ku ta klave, prosperidat den inteligensia, den e parti di intelektualidat. E parti kaminda kon abo den famia ta esun klave pa mantené pas. Pasobra hopi bia den hogar bo ta haña bo ku asina tantu difikultat ku no ta tur hende tin e mesun nivel di komprondementu pa mantené famia huntu. Anto bo ta haña bo ku esun klave por ta ta abo ku no tin e prosperidat material, Pero abo ta esun clave pa mantene famia hunto. Of abo ta esun cu ta trece goso den hogar. Cerca bo tin alegria. Trece paz. Juist. Haci, haci cosnan imposibel den nomber di Señor bira posibel. Anto hopi bia nos ta asina tanto enfoca cu nos ke e prosperidad material, anto e cosnan cu eigenlijk Plaka no por kumpra, nos no ta balorá nan. Bo ta balorá e kasá ku kada dia di nobo ta hasi tur su esfuerso pa nos por ta uní i felis apesar di sirkunstansha. Òf e yu ku ta asina obediente na bo, e no ta duna bo asina tantu doló i kabes manera otronan ta ku otronan ta eksperensiá. Nos no ta para ketu riba e kohe, pero nos ta gewoon keda murmurá, Shirley. Pasobra nos no tin, nos ta, nos mente ta mas riba lokual ku nos no tin ku riba lokual ku nos tin mester. Siendo ku Dios ta Dios tin, bisando sí. bo ku den mi lo bo ta próspero den tur área. Den tur área. Anto nos ta bin mira ku prosperidat no, nos a mustra awor i sí ku Dios ta abundá. No, nos den prosperidat, den fruta di nos barika, den nos bestianan, den kosnan e ta duna nos e. Sigur sigur ku nos por nos por tin, tin ku tin pa fia ku e mes no tin mester di fia. Esei ta sigur. Pero e no ta tur kos. Esei nos ke trese awe tardi. E no ta tur kos. Anto nos ta mira ku e ta un estado aktual di éksito den tur área. Anto nos por ta próspero den e área emoshonal. E mester ta den balans. Sí, E nos kosnan pa tur ta huntu, ke huntu. men e ta un pakete konhunto. Bo no por saka esun sin e otro. Nos mester, nos, nos por ta, ora nos wak den Señor su Santu Palabra, den su, den su sistema, nos ta mira ku nos por ta próspero den e parti emoshonal. Wak e salmista ta bisa nos den Salmo 34, vèrs diesshete te ku binti, e ta bisa, E hustu ta sklama i Señor ta tende. I ta libra nan for di tur nan angustianan. Señor ta serka di e hende di kurason kibrá i ta salba esnan di spiritu abatí. Hopi ta e aflikshonnan di e hustu, ma Señor ta libr'é for di tur. E ta kuida tur su tur su wesunan, ningun di nan no ta wòrdu kibrá. Por ta bo no tin materialmente, pero emocionalmente Señor ta Señor ta prospera bo. Emocionalmente, ora cu bo sclama na Señor, bo Dios ta libra bo di tur, pero tur bo angustianan. Emocionalmente, ora bo bini cerca Señor cu bo curason kibra, Señor t'esun Bo ta salba esnan di spiritu abatí. Ke mende Señor ta libra bo for di tur, pero tur bo angustianan. Ke mende ku Señor ta esun ku ta prosperá nos den kualke área di nos bida. Anto si tin un área di nos bida ku nes momento aki nos tin mester di e prosperidat di Señor ta e área emoshonal. Pa Dios por mantené nos emoshonalmente stabil, emoshonalmente bon, pa Señor por mantene nos den su pas, di manera ku e tur e kosnan ku ta biniendo den nos direkshon emoshonalmente nos por prosperá apesar di tur e difikultatnan ku bida ta tresiendo, apesar di tur e problemanan ku nos ta enfrentando. Kermende nos ta mira ku no ta material so. E material ta importante, rikesa si, ok, pero tin mas areanan ku Señor ta hasi nos prosperá. E un dje areanan ta e area emoshonal i tambe e parti e area mental. Manera Beibel ta bisa, Buska promé e Reino di Dios i su hustisia, i tur sobrá ta bini di mes. Anto e parti emoshonal ku Shirley a papia di dje aki no, e ta klave pasobra ki sentido tin ku bo tin prosperidat, mi ta bolbe hasi e pregunta, ku bo tin e prosperidat i bo no ta emoshonalmente stabil, bo no tin e inteligensia emoshonal, bo tin e inteligensia intelektual si Shirley, bo tin inteligensia intelektual pa yega n'e material si, de paso nada malu den dje, Pero e mester ta den balans, bo mester tin e inteligensia emoshonal ku ta guiá pa Spiritu Santu pasobra pas mental, stabilidat emoshonal ta solamente ora ku bo ta ankrá den e Palabra di Dios ku bo ta dependé ful Shirley manera bo a bin ta enfatisá kaba. Den den e palabra nos no por sali for dje sistema. Sali for dje sistema nos tin problema. Sí. Nos tin problema emoshonalmente sigur, pafó di e sistema sigur. Anto nos ta mira ku den e sistema di Dios Señor ta prosperá nos mentalmente tambe. Manera e apòstel ta bisa nos den dos Korintionan kuater dieseis, wak e ta bisa, P'esei no pèrdè ánimo, ma maske wak, maske nos hende eksterior ta degenerá, wak, wak, anke ku e kurpa ki tur kos plama for di otro kaba na nada, wak e ta bisa nos, tòg nos hende interior ta wòrdu renobá dia pa dia. Anto no ta un prosperidat di Dios? Dios ta prosperá nos mentalmente. Anke ku e hende eksterior, parti pafó, no ta degenerá, pero aki ku ta e hende interior ta wòrdu renobá dia pa dia. Ora ku nos papia di prosperidat, nos ta papia di prosperidat mental tambe. Por ta Señor no ta duna bo prosperidat material, pero tur dia, wak e ta bisa, dia pa dia, Señor ta renobá bo, e ta renobá e hende interior, dia pa dia, dia pa dia Dios ta prosperá bo mentalmente. Tes, pero anto Shirley, paden yu hende no por Mishi, pa manera ta bisa, e e cara por haña su plooi cu tur tur e Tur cosnan, cos pero por degenera. sí, pero e e alegria interior ei, hende no por kit'é. Anto, de paso Shirley, prosperidad material tambe no, ta tur bo necesidadnan ta wordo suplí. Ke men si cada dia di nobo Bo por come. Bo tin un dak riba bo cabes. Ha? Anto bo tin, bo por yega tur e camindanan cu bo mester yega, sea ta cu via di lift of bo tin bo auto of e forma cu Dios permiti pa bo yega, e punto ta bo necesidadnan ta wordo supli. Esey tambe ta un prosperidad. E no ta cu bo tin dimas, pero bo tin suficiente Bo bo tin biba net, cada dia di net nobo. locual cu bo tin mester. Anto ta p'esei e mester keda den balans. E mester keda den p'esei, Señor, wak no, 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 no me, no importa den ki area, pero Dios ta prospera nos si. Anto ta p'esei apostel ta bisa nos pa nos no perde animo. Den e, den 2022 aki, Problemanan t'ei, difikultatnan t'ei, ku ta afektá nos mentalmente. Pero no pèrdè ánimo. Anke ku e hende eksterior wòrdu degenerá, sabi ku Dios ta bai prosperá bo mentalmente. E hende interior, e bo mente, Señor ta renob'é dia pa dia, ke mindi tur dia di nobo. Anto eri automaticamente ora cu bo ta mentalmente stabil, e Renobá, renobá. renobá. Wa, wa, wa ke ta renobá ta algo ku Juist. ta tuma lugá Diario. diariamente. Juist. Anto eri físicamente tambe lo bo ta bon, Shirley. Físicamente tambe e ora ei e ta prosperá bo. Juist. E ta prosperá bo físicamente. Mhm. Anto kasi ora ku nos mira, ku nos trata e partinan aki, nos ta mira, hepa, esaki mi tin mester. Korekto. Esaki mi tin mester pa binti 22. Mi tin mester di, di prosperidat emoshonal. Mi tin mester di prosperidat mental. Tambe Señor ta renobá mi mente tur dia di nobo. Mi tin mester di prosperidat físiko. Awe, ora nos ta papia di prosperidat físiko, E nan ta bini e clave cu Mateo, um, cu Mateo 6, capítulo, um, capítulo 6, versículo 31 ta bisa, No preocupa boso mes anto bisando, Kiko nos lo come, of kiko nos lo bebe, of kiko nos lo bisti. Pasobra. Tur e kosnan aki e paganonan ta buska, ma boso Tata Selestial sa ku boso tin mester di tur e kosnan aki. Ke Menior i Shirley, esaki ta kombiná mesora ku e parti spiritual. Sí, sí, Dios ta prosperá. Wak fisi, wak, tin ora nos ta drumi pensa, Kiko ta bisti, ki ta kome, ki ta bebe. Pero Hesus ta bisa, pa e motibu aki mi ta bisa boso, no preokupá. No, hopi bia nos ta kanta Yehova Shama, Yehova Jireh, pero nos ta, nos no ta kere ku Jehová ta e Dios ku ta proveé, ku ta prosperá, ku ta duna segun nos nesesidatnan. Anto nos ta keda preokupá. Anto awe Señor ke mustra nos ke ta prosperá nos, no fi, fi, a, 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 a nos e parti físiko tambe. E ta duna nos lokual ku nos tin mester. E ta bisa nos no preokupá. Mi no sabi Ki ki preokupashon bo tin tokante di komementu òf bebementu ku no tin un pan riba bo mesa, no tin kuminda, no na no tin nada? Señor ta bisa bo awe tardi, no preokupá, no preokupá bo mes kiko lo bo kome òf kiko lo bo bebe, tampoko pa boso kurpa, kiko boso lo bisti. Bida no ta mas ku kuminda i kurpa mas ku paña di bisti. Kier men di pa Dios Nos bida ta mas ku tur e kosnan aki, pero e sa si ku su yunan tin mester di nan. Anto habriendo 2022 aki, sabi ku Señor lo bai prosperá bo den e nesesidat ku bo tin, si ta nesesidat di kome, si ta nesesidat di bebe, si ta nesesidat di paña, si ta kualke nesesidat físiko bo tin, bo mester Konfia i kere ku Señor ta esun ku ta supli bo nesesidat. E ta bai prosperá bo den lokual ku bo tin mester. Amen. No importá di ki banda e ta bin, ke ta bin di pariba òf e ta bin di pabou. Un bia mi ta wak, e ta un tiki chistoso, pero un bia mi ta un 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 kristian tabata konta algu, anto el a bisa asina aki, Un ta tin un un kristian, anto un un inkrédulo biba, su bisiña ta un un hòmber inkrédulo, anto e e e kristian ta bibando banda di dje. Anto tur mainta e kristian ta lanta sali pafó i e ta alabá Señor. Anto e hòmber inkrédulo aki ta hasi chèrchi di e kristian tur dia, e ta bisa, Dios no ta eksistí, Señor Dios no ta eksistí, no tin Dios. Keseinan. Anto, pero tur dia e cristian ta sali i e ta alabá su Señor. Awel, un dia e hòmber inkrédulo di, Mi ta bai nèk e cristian aki. El a kumpra un kipashi, el a pone na porta di e cristian. Ora ku e kristiannan ta meinta ku el a haña e kipashi na su porta, el a hinsa su kara na laira i el a alabá Señor pasobra Señor a proveé pa su nesesidat. Anto e ora e bisiña inkrédulo ku tabata lure, e bisiña inkrédulo a kore bin, e di kuné, Ah, at'é, m'a kue bo den trampa. Bo ta mira, Dios no ta eksistí. No ta ami a kumpra e pan aki buta pa bo. Anto e kristian a hinsa su kara na laira, el a alabá Señor. E di ku Señor, mi ta gradisí bo ku asta diabel bo a usa pa trese pan pa mi. Shirley, bo sa mirando nos tempu ku nos tin ku bai klausurá Nos tin awe ku klausurá, tardi. sí. Mirando lokual ku bo a menshoná aki, no, e ta klave pasobra Dios tin asina tantu sistema di proveé pa hende ki men lo tin prosperidat amplio. Sí. Anto e ta spor, e ta prosperá nos spiritualmente tambe. Sí. Spiritualmente. Nos ta bai rápidamente pa nos por terminá. No, nos ta mira ku den tur área Dios ta prosperá nos. Ke men di, no ta asuntu di sèn ku material so. Den tur área nos ta mira ku Señor ta prosperá su yunan. P'esei ora nos bisa un próspero aña, nos sabi di kiko nos ta papiando di dje. Den e área ku bo tin mester di prosperidat, Dios lo hasi esei pa bo. Anto nos ta mira ku den e área spiritual tambe. Mi ta bai un tiki rápido pa nos por terminá. Nos ta mira ku den e área spiritual tambe e tin bami na Rei Ezekias, un rei ku mi ta gusta, mi ta stima su historia masha hopi mes. Anto nos ta mira ku e hòmber aki kon el a prosperá spiritualmente. Spiritualmente. Dos Kronikanan 31 vers 20 ku 21 e ta bisa, Asina Ezekia a hasi hasi den henter Huda, i el a hasi loke tabata bon, hustu i bèrdat dilanti di señor su Dios. Wak awor ke el a hasi. I tur obra ku el a kuminsá den e sirbishi di señor, promé di sirbishi di e kas di Dios, promé kos ku ku Ezekias a hasi ta el a hasi e obranan den e sirbishi di e kas di Dios, den e lei i e mandamentu, el a buska su Dios. Anto el a hasi, el a hasiele ku henter su kurason. Sinku kos rei Ezekias a hasi, e sirbishi di e kas di Dios, e lei, e mandamentu, buskando Dios, anto el a hasiele di henter su kurason, anto e palabra di Dios ta bisa, asina el a prospera. Spiritualmente. Wow, Nos ta yegando Shirley. final, anto nos ta mira ku nos por prosperá spiritualmente tambe. Anto si Señor mira ku ta spiritualmente e tin ku prosperá bo den do den binti binti dos aki, sabi ku si bo log in den su pal den su den su sistema ku ta su palabra, lo bo risibí bo prosperidat spiritual, si ta esei Señor ta mira, si ta esun físiko, si ta esun mental, si ta esun emoshonal, si ta esun material, Señor sa tur kos. Log in, log in den su palabra, anto pa bo por risibí bo prosperidat e aña aki. Asina mes Shirley. Shirley, danki un miyon pa ta huntu ku nos. Nos tin diferente komentario ku mi no ke sera sin nos bai den dje. Mi tin un poko desafio ku e internet, pero laga nos ban. Laga mi termina, laga mi termina. Finalmente e klave awo. Sí, laga nos ban den e komentarionan di nos oyentenan, anto nos ta ban mesora den e klave. di e di locual cu nos a presentando awe tardi di con eigenlijk bo ta mantene e prosperidad. Pasobra esey ta un di e partinan. Nos tin aki na nan laga mi, Rafa bo ta yuda mi dor di laga nos wak e screen. Si, mi ta tin un poco desafio aki oyente. Nos tin aki nan cu um ora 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 bo bai un tiki ariba di e ta bisa nos tin oyente ta bisa aki nan um. Shirley ta un berdad, pero nos a bira hopi negatif ku hende ta prediká mes, hende ku tin predi hende ku ta prediká mes tin duda. Anto kòrda ku prosperidat ta spiritual pa nos por hasi rikesanan den shelu. Otro ta bisa nos aki nan yama Dios danki pa tur kos den nos bida. Tambe nos tin akinan ta menshoná, Bon tardi, felis aña 2022. Otro ta bisa akinan, Señor Dios ta nos Tata poderoso. Asina mes, nos mester tene fe i kere. Keda tene na Señor, tem'é, respet'é i obedes'é. Tambe ta bisa, Hiba tur e karganan serka Señor i dependé i kere den Dios. Otro ta bisa, Danki, Tata. Otro ta bisa tambe, Hopi bunita palabra, mester papia e bèrdat pa nos kada unu haña forsa. Tambe ta bisa, Bon tardi, Renisca i Shirley, bon siman i bon aña. Oyentenan, un miyon di danki pa boso komentarionan. Awe ta hari mi ki nan ta asina hopi mi ke purba pasa den tur pero mi ta bai den algun oyente pasobra e tempo a bai laga nos. Otro ta bisa bon tardi Renisca, felis djadumingu un felis atardi bon siman y un felis aña pa Renisca y invitado Shirley tambe. Hopi bendicion pa bosnan anto Dios habri e cielo y manda hopi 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 bendicion abao pa boso cada un. Danki un miyon oyente. Shirley. Mirando tur e comentarionan cu nos ke pasa den tur, pero nos no tin e tempo. Tin un oyente si cu a haci un pregunta akina. Anto mi pa finalisa, mi ke finalisa cu e pregunta ey, Shirley. Papia di tur e prosperidad, e malbado e por prospera, Shirley? Claro cu e malbado ta prospera. Proverbio ta bisa nos cu e malbado ta prospera. E ta prospera. Sí, sí, sigur, sigur. E ta prospera. Anto, mi periodi e pregunta ta bini. Den kua sistema e ta prospera? Sí. E sistema di Dios ku nos, ku nos ta drenta den dje. Pa nos por risibí su prosperidat i nos sabi ku nos tin e sistema di atversario tambe. Anke mi no ta pa mi no ta bai desbaratá nun nun prosperidat di ningun hende, pasobra mi no sabi, mi no sabi nada, pasobra mi ami no konosé ni mi por lesa kurason, pero esun ku sa tur kos, tur bai bin di tur hende, e si sabi ta ku e malbado ta di unda su prosperidat a bini. Pero ku e malbado Por prosperá sigur sigur. Anto mi ta kere si e no si e ta prosperá sin ta e sistema di di den si sin ta mora den e sistema di Dios e no tin e pas di mente si ku nos a papia di dje pasobra esei bo ta yele dor di e palabra di Dios. Sigur sigur. Anto finalmente nos ta yega na final no nos tin dos versikulo ku ta bisa bo eksaktamente kiko bo mester tur e kosnan ku nos a papia Nos tin ku finalisá bisando kiko bo mester hasi awor pa bo prosperá. Nos sabi ku Dios ta hasié pasobra nos a papia di un Dios di posibilidat. Ke men di den Señor nada ta imposibel. Pero awor kiko abo tin ku hasi pa bo prosperá? E ta masha masha simpel mes i den den e sistema di Dios tambe bo ta haña lokual ku bo tin ku hasi pa bo prosperá ku ta Josué. Josué Josué kapítulo uno vèrs ocho e ta bisa nos i e buki di lei Aki, cual ta e sistema di Señor? E ta bisa, Lo no apartá for di bo boca, ma bo mester meditá den dje di dia i nochi, cual ta e sistema cu nos a papia di dje, cu ta e Palabra, pa bo percurá pa haci conforme tur lo tur loke ta pará skirbí den dje. Pasobra e ora ei, ki ora? Ki ora? Ora ku bo no apartá for di e e Palabra di Señor, ora ku bo meditá den dje di dia i anochi, ora bo perkurá pa kumpli, pa hasi konforme tur loke ku ta pará skirbí den dje, e ora ei Señor ta bisa ku lo bo hasi bo kaminda prosperá i e ora Ei! Lo bo tin éxito. I ora nos a mira e bida di Josué, e hòmber di Dios, e guerero balente aki, ku Señor a papia e palabranan aki kuné despues di e morto di su sirbidó Moisés, nos mira Josué su bida, no na final di su hornada, e diskurso final, Josué a bisa ku tur e bon palabranan ku Señor a papia, Tur a kumpli. Dikon nan a kumpli? Pasobra Josué tambe a kumpli ku lokual ku Señor a bisa. Anto por último, nos ta nos ta mira Rei Uzias. Dos Krónikanan bintiseis, sinku e ta bisa, I el a sigui buska Dios den e dianan di Zakarías. Ke men di, pa nos por prosperá, nos tin ku, no e promé dia di aña so, pero nos tin ku sigui. Un aña tin 365 dia. Sigui buska Señor si nos ke prosperá. E ta bisa, i el a sigui buska Dios den e dianan di Zakarías, kende tabata tin komprondementu dor di vishon di Dios. Wak awor. I tanten ku el a buska Señor, Dios a hasié prosperá. Anto esaki nos mester. Bo ke prosperá den kualke un dje áreanan ku bo ku nos a trata awe òf kualke otro área ku Señor Dios ta mira ku bo e tin ku prosperá bo? Hasi loke ku Señor bisa. Anto e ora ei lo bo tin éksito, e ora ei lo bo hasi bo kaminda prosperá. Anto tanten ku bo ta buska Señor, sabi ku Señor lo prosperá bo. Mi ta bole mi ta terminá bisando bo un felis i próspero binti bintidos. Keda konektá oyente, ba skuch'é, mas kla e no por wòrdu spliká. Bo ke tin prosperidat den aña 2022, keda mantené den e sistema di Dios kual ta e Palabra. Konfia, dependé riba e Palabra, no dependé riba bo mes komprondementu. Keda den dje, anto lo bo mira, e prosperidat lo ta abundante. E no ta material so. No, e ta den diferente área manera Shirley ya a menshoná. Pues, keda ku e. Tin mas áreanan, pero nos no por abarká tur. Nos ta kue esnan prinsipal. Korekto, korekto. Dus, esun klave ta bo ke tin pas mental den e atversidat, Den e Palabra. Bo ke tin prosperidat? Den e Palabra. Posibilidatnan. Den e Palabra. Den tur área ku bo tin mester, bo tin mester di. E palabra di Dios. Oyente, sa ki ta tur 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 kos awe tardi. Awe nos haña algun tempu di grasia aki ku mi ta gradisí Dios inmensamente p'e awe tardi. Pues, si ta wor aki bo a tune in, wak e ripitishon di e programa aki riba nos página di Facebook òf e plataforma ku bo ta sintonisando nos for di dje, pasobra kere mi, e tema ta interesante. Prosperidat den aña 2022 ta solamente den Cristo Jesus. Ami Renisca Mutuel realmente tabata un goso hunto cu bo un bes mas pa ta cu bo den e prome programa di aña 2022. Shirley, danki pa ta hunto cu nos. Amen. Y oyente, otro siman cu Dios ke. Na e mesun ora, na e mesun emisora, ami ku bo lo topa ku un otro tópiko sumamente interesante di bo revista Prioridat. Chau chau! Aña nobo, prioridat nobo. Prioridat Januari 2022 ku e título Maneho di bo finansas durante di krísis. Un revista kargá ku informashon balioso manera semper bo a kustumá. Algun di e tópikonan lo ta, Kiko mi mester hasi pa baha di peso? Bo ke sa esei i mas? Kiko mas? E poder di un aktitut positivo i tambe E segundo binida di Kristu. Kon, ki dia i pakiko tur esakinan lo bo haña den bo Prioridat di Yanüari 2022? Buska di bo awe mes. Pa pregunta òf pedido, app nos na 685 40 37. No lubidá di skucha nos tur djadumingu live riba Radio Delta 92.7. Prioridat, prinsipionan di bida na alkanse di tur.